Шайх маьждиге лелачарна юкъахь цхьаберш къамат деччахьана бен маьждиге ца богӀу, церан хьал муха хир ду? Цхьа а шеко яц адамна тӀехь дерг а, къонахчунна тӀехь дерг а и жамаӀат ян кхиар ду. Ӏелимаш наха боху цунна гӀоле дерг а, такбиратул-ихьраме и кхиар ду. Имамца ламазо дӀадоьхкучу хенахь ламазе кхиар ду. Къонахчунна мегар дац ламазах тӀаьхьатеттавала, шарӀо цунна луш бехказло яцахь. ШарӀехь цунна луш бехказло яцахь, ламазах тӀаьхьатеттавала мегар дац. Ламазах тӀаьхьатетталуш берш уьш дӀабевр ма бац тӀаьхьатетталучуьра, АллахӀа шаьш тӀаьхьатетталц. Хьадисехь деана, Албанис сахьихь дина долчу, ламазах тӀаьхьатетталуш берш АллахӀа жоьжахати чохь тӀаьхьатоттур бу аьлла. Ламазе хьалхе маьждиге вахар инзаре цунна ял хуьлуш хӀума ду иза. Эхарт белхахь сихо яр а, дуьнен белхашкахь собаре хилар адаман дика ду, цундела эхарт белхахь сихо еш хила деза адам. Ламазех тӀаьхьатеттаваларо цунна йоккха ял кӀел юьту. Цундела гӀоле дерг цунна хьалхе маьждиге вахар, ламазе сихо яр. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусамехь гӀуллакх деш хилла цо. Бедар дӀатоьгуш хилла цо. Мачаш тоеш хилла цо. УстагӀ узуш хилла цо. Чуьра ведар хӀума хьайохьуш гӀо деш хилла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀетте а шена молла кхойкхуш хезча, берриг болх Ӏадбуьтий ламазе сихо еш хилла хьуна цо. Молла кхойкхуш хезча, ша дерриг хӀума Ӏаддуьтуш хилла-кх цо. Иштта хилла хьуна хьалха дӀабахана болу Ӏелам нах пайхамарна тӀаьхьабазаргахь. Сутара хилла уьш ламазехь сихо яргахь. Царна юккъахь ву-кх шен дахарехь цкъа бен ламазах тӀаьхьа ца таттавелларг. И цкъа хӀун бахьана долуш хилла хаьий хьуна? Шен нана еллачу дийнахь цкъа тӀаьхьа таттавелла хилла ламазах. Иштта цхьаболу Ӏелимаш наха аьлла, нагахь санна ламазах тӀаьхьатетталуш хьайн таггахь, цуьнах хьакхавелча хьайн куьйгаш диллахь. Цуьнах хьакхавелча куьйгаш диллахь, хӀунда аьлча и гӀо хеташ хилла-кх царна, ламазах тӀаьхьатетталуш волу стаг гӀо хеташ хилла царна. ГӀоле дерг, суннатехь дерг стагана хьалххе ламазе вахар ду, молла кхойкхуш хезча. Ламазе сихо яр ду. Хьалха цхьаболу Ӏелимаш наха, пхьар болх беш волу стаго шен жӀов хьала а эцна шен молла кхойкхуш хезча, и жӀов ша йолчу Ӏаддуьтий маьждиге воьдуш хилла хьуна. И жӀов кхин метта хьаеш ца хилла цо молла кхойкхуш хезча, болх ша болччохь Ӏадбуьтуш хилла хьуна. Цундела къонахчунна тӀехь дерг молла кхойкхуш хезча шен дерриг гӀуллакх Ӏаддитина ламазе сихо яр. Ламазах тӀаьхьататтавала мегар дац хьуна.